Assalamualaikum bro, jumpa lagi dengan saya di channel Jiwa Petualang. Pagi hari ini kita masih mikat burung tunai bro. Oke, kita menggunakan peludahan lagi ya. Ini pemikatan peludahan kita bro. Nah, ini ya bro ya, kita pakai 3 pemikat dan 3 peludahannya bro. Oke, selamat menyaksikan, semoga terhibur.
poinnya kita dapat 6 bro ya. Oke, semoga terhibur. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke, terima kasih.